Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Akhirnya malam minggu datang juga ini. Ditungguin lama bener, perasaan seminggu. Kemarin kita janjian di sini nih, cuma belum datang itu pacar ya. Jangan-jangan lupa ini. Aduh, mana udah dandan keren-keren begini. Bang Jopre. Ya, datang juga akhirnya. Wih, sumpah, gua kangen banget tahu sama lu. Sama, Bang. Sama. Ayu juga kangen sama Abang. Aduh, jadi malu nih. Duduk, Bang, ya. Aduh, Bang. Ah, elah. Tuh kan. Apa? Ayu bilang kalau mojok tuh di mall, Bang, di mall. Enggak, ini abang bang selalu grogi kalau deket lo. Orang udah cantik gini. Aduh. Wah, mojoknya di pos. Sekali-kali ke mall, Bang, nonton bioskop gitu. Eh, lu kan tahu nih selagi lockdown, corona. Ah, corona mulu, Bang. Bilang aja nggak punya duit. Eh, kan lu tahu. Eh, kita jalan ke sono yuk, Bang, yuk. Mana? Aku nyari tempat gelap, Bang. Kita ngobrol aja dulu di sini sebentar. Udah, kita ke sono aja dulu. Ada yang Ayu omongin. Nah, ini gua demen nih yang begini nih. Ah, Abang genit. Ayo, Yuk, ayo. kita jalan. Heeh, ayo. Jadi juga kita jadinya jalan-jalan ini malam-malam. Iya, Bang. Eh, itu ngomong-ngomong, lu jadi tuh enggak apa mau nobar katanya sama teman-teman kamu? Jadi dong, Bang. Anterin ya. Hah? Anterin ya. Anterin? Mm-mm. Beres itu mah. Eh, Bang, dulu dah. Perasaan bulu katek aye pada merinding, Bang. Kayak ada penampakan ini, Bang. Merinding kenapa? Penampakan apa? Nggak usah takut, ngapain takut? Kan ada abang. Pulang ayo, Bang, yuk. Merinding, Bang, bener, Bang. Sumpah, Bang. Tenang, kan ada abang. Takut apa? Kalau Oh, lu nantangin gua ya. Nih gua nongol nih. Apaan itu? Apaan itu? Bang, takut, Bang. Eh, Bang, masa ayah ditinggal, Bang? Tolong, lontong. Gua kejar lu tadi nantangin gua. Aduh, aduh kaki gua. Aduh, kenapa aku ini mah? Aduh, aduh, tolong. Woi, tolong, woi. Woi, tolong, woi. Woi, tolong. Seru ya nobarnya ya. Iya, seru banget. Eh, lu sukanya apa? Gue sukanya yang efek lockdown 3 yang sampai beranak ngeden-ngeden begitu. Ih, tunggu. Kalau gue nih sukanya ya yang itu cangak jasa 44 tuh lucu jasa, orang belum mati disangka mati. Dia lucu banget, Eon. Iya sih, emang semuanya channel-channel itu bagus-bagus ya konten-kontennya ya. Namanya channel apa dah? Gua lupa. Arpa Jontor. Lah, lu bener lu. Arpa Jontor. Masa Arpa Jontor? Ih, sembarangan. Apa ada Gua tortornya gitu sih ya? Apa ya? Kreator. Oh iya, Arpa Kreator. Maklum-maklum gagal fokus gara-gara saya tuh ngefans sama Babe Bewo. Ih, lu mah hobinya yang berbulu-berbulu. Pokoknya nih, ntar abis pulang kita buka HP, kita subscribe. Ya benar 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 benar. Ntar saya mau share ah di FB biar pada nonton. Sip, yuk lah. Itu yang namanya Ijo kayak Lee Min Ho ya, ganteng. Iya, apaan orang jelek hitam begitu kayak Lee Min Ho. Jatuh cinta gua. Gantengnya. Tolong. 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 Tuh ada yang minta Kayak tolong. minta Tuh. tolong. Iya, ada yang minta tolong. Tuh tuh tuh, dia tuh dia. Yuk. Tolongin. Bangun, bangun, bangun. Po, kenapa Po bisa jatuh begini Po? Aduh, kenapa Po? Kaki gua kena paku. Gua bukan bompo. Gua pocong. Aduh. Hati udah jingkrak-jingkrakan, udah ada yang mau nolongin. Malah gua dilempar. Aduh. Aduh, nyari yang lain aja lah. Tolong. Tolong. Aduh, serem jasa itu. Pocong. Aduh, malu gua sama pacar. Aduh. Ih. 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 Waduh, Bang, kira-kira Bang. Masa pacar ditinggal, Bang? Aduh, ya Allah. Serem jasa. Aduh. Sampai gemeteran. Sampai lupa. Lupa gua sama lu sampai. Aduh, pacar ditinggalin di sono. Tolong! Woi, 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 woi. Ini ada apa? Ini ada apa ini? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Woi, ada apa? Ada apa sih? Ketemu pocong tadi. Sama, sama. Ya Allah. Lu ada pocong. Itu pocong dari mana itu ya? Pulang. Pocong dari mana sih? Gak tahu, Di situ. serem amat ada laki begitu. Ini siapa itu? Pacar gua. Oh, di depan. Pacar, payo, takut. Ini Serem bagaimana nih begitu. pulangnya? Bang, pulang bagaimana, Bang? Bang, ayo Bang anterin pulang, Bang. Ah, bodo amat ah. Gimana ini? Aduh, jadi batal kita nonton bareng. Arka kreator ini. Amit-amit dah gua ketemu. Wih, habis. Pacaran mulu sih lu, Bang. Udah habis. Bang, kita ketinggalan nonton bareng, Bang. Pocong ini gimana? Ini pocong kita pulang gimana? Ma, takut, Ma. Tuh saya tuh tungguin be kita di tinggal-tinggal aja. Di jadi anak muda lambat jasa. Aku lah buju ke gombol-gombolan. Di emang ngobrol apaan kita be sebenarnya? Atuh ngobrol apa ya? Ada kodok kita tangkep. Ji ada kecoa kita tangkep apa ya? Yang penting besok makan lu. Eh bujuk be, atuh 2020 masih ngobor aja babe mah. Aduh malu-maluin jasa. Di kalau kagak ngobor dari mana lagi kita makan? Di be no. Lu kata-kata suruhin kali ada burung-burung Garuda. Dah. Kali burung celepuk, jasa kali begitu ya. Atau begini mah burung-burung boro-boro burung pada nempel di pohonan. Emang kenapa be? Ah, Kenapa be? atau bukan musimnya. Bukan musiman, musiman be. Di burung ada musimnya. Ada, udah kayak Udah nyari mangga ya. kodok aja, nyari kodok, nyari kodok, Kodok, Be. Iya, kodok. Nih sebenarnya mau kan nyari apaan be? Bingung saya mah. Ya apa aja yang buat bisa ntar kita olahin di rumah buat makan perut isi. Di. Gombolan ini. Cuma bingung jadinya. Nah, ini dapat nih. Anak lu be ini. Buset dah. Gua kira mah lu. Set. Muka lu kayak kodok. Mbak Be berarti biangnya kodok. Nah, gua siap. Be, be, be. No apa no be? Mana? No lagi kos-kosan aja, ke-koseran. Ada. Itu mbak, be, lintah, lintah, gede ya. Bukan. Habis apaan? Itu emaknya kecebong. Waduh, banyak kecebong gede amat deh. Di nama Ih. juga emak. Ada itu mah. Mama di mana gak gede. Iya, Eh, nama. bukan maya kecebong be itu mah. Terus apaan? Kayak mah kayak moa be ya. Dek, iya mau kali mau ya. Iya be, kita tunduk yuk. Tungkrup. Iya ntar giginya babe ikat pakai kain. Nih be, dia mah kalau udah nyatrek ya. Iya. Kalau belum ada petir, belum dilepas. Buset, itu mah kecoa. Eh, kecoa toke. Iya udah be, kalau nyatrek begitu muak mah. Lu mau ngajarin babe lu yang udah makan asam garam. Aduh. Beli, udah tutup jari nih. Tutup nih. Iya, ada tuh sekira Waduh, besok. kira-kira 20 kilo mah ya. Waduh, Ini makan besar. kenyang perut ini mau ukuran besok ya. Separuh jual ya. Baru kita jual. Ini. Weh, jadi be. Lu pegang nih. Ini. Gua tunggu, gua tunggu, biar ini, gua tunggu. Babe gue udah kayak Nih. main sulap. Kita hipnotis di hari ini. Ayo, ya. eh. Lu, gua dandan dulu, gua dandanin dulu nih biar enak nih. Giginya jadi dulu ya, giginya. Iya. Udah tenang nih kena nih, kita Tunggu nih. nih ukurannya nih. Buset, itu be. Kalau baik lagu aja nyoti. Baik, kabur, rezeki minum. Tiga. Ikat, ikat, ikat. Dapat, dapat, be, be, be. Wah, aduh. Aduh, makan besar besok. Be, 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 be. Ngamuk, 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 ngamuk. Ya, Gua pengen, pengen. Pegang saya, kena jasa ini mah. Ya udah. Duh, ukuran 30 kilo. Dipok juga, be. Makan besar. Makan besar ini mah. Ih. Waduh, be. Nomplok. Makan besar. Weh, weh. Takut Be, rame ya. Rame-rame emang nih. Benar, be, kenapa emang? Be, tahu, berapa? Habis ketemu pocong kita. Pocong. Serem banget. Ih, di mana ketemunya? Tuh di tomblok itu tuh. Pocong, be. Jalanan. Jauh aja ya. Itu pada bawa apa? Mak, dapat mak. Aduh, makan besar ini gua. Ya memang bentuknya kayak begitu. Ini mah roman-romannya kayak pocong yang tadi kita lihat. Iya. Pocong. Wah, gede. Pocong. Orang Kita buktiin, buktiin aja ya. Emang lu liat pocong di mana emang? Tuh tadi di jalanan Lagi sek-sekan. Waduh, serem banget. Ih, mau ini mau gua dapet. Buktiin. Kita buktiin nih. Jangan cepat-cepat minta ya. Awas lu. Aduh, aduh. Nih, lihat deh ya. Lihat ini. Wah, orang dapat boleh. Baik gigit, baik, baik, baik gigit nih, datang nih, hati-hati nih. Pocong. Nih, tuh, muah tuh, tuh, muah. Tuh kan. Woi, tolong, woi, tolong cabut paku di kaki gua, woi. Aduh.